Nos ta hopi contento cu nos a haya t-shirt pa nos por parti pa e clientenan, no pa nos so di Bria di Solo, pero Man na Obra ta haya y Pipito Pin tambe ta haya. Nos tin basta t-shirt cu nos a haya saca minister. Inta nos a yega, nan haya nan koffie cu nan te, cu e clientenan, nos a bay canta na himno, nos a bay canta na hisa nos bandera y nos tin meneer Sprok cu ta toca pa nos y nos clientenan a balia y awor cu nos tin un grupo di balia tambe ta bay balia pa nos. Y e dia ey nos tin despues tin comemento, nos tin happy hour, pa 2 or di atardi nos a caba cu nos fiesta di awe. Cu nos fiesta pa dia ja, pa dia himno bandera. Nos a cuminsa trempan cune, pero e ta hopi leuk. Nos ta hopi orguyoso pasobra el a scoge solamente tres fundacion y Club Kibrahacha 60 Plus ta un di e organisacion cu el a scoge pa bin duna un bishita y el a entrega un t-shirt bunita pa tur hendenan pa mañan tambe nan por bisti di fiesta nacional di himno bandera. Awe nos tin un programa di semper, nos a cuminsa cu Hisa Bandera, canta Aruba Dushi Tera y semper tur nos celebracion ta oracion. Y di nos hende grandi nos tin hopi artista, dus nos ta motiva pa haci algo. Di dos hende a canta Grandi Bo Ta. Y nos tin un band di Aruba, di Kibrahacha zelf. Dus nan ta toca, nos tin caha di orgel. Nos tin tambe un hende, un vrijwilliger di nos ta haci cantamento tambe. Y manera boso a wak awoki un hende grandi di ta un artista di poesia. Dus asina nos tin nos programa awoki di baliamento, caha, musica di Aruba, cantica di Aruba, asina nos ta finalisa nos fiesta. Unda tur dia bo ta haya bishita di minister, dus nan ta orguyoso cu el a bini aki nan. Y nos ta contento. Ah, bo ta sinti caba henter e luna aki di bisa, pero muy particularmente ultimo 2 weekend sigur y ayera na momento tambe cu mas di 60 artista nos a presencia na Fort Saltman, señor Jonathan Vieira, cu a haci un proyecto mas bunita mes, e propio iniciativa y cu amigonan priva, cu a logra cu nos tin poeta di patria recientemente, e weekend di canto na nos himno bandera y naturalmente nos durante e ultimo 2 dianan awor aki pa loke ta trata celebracion grandi nos dia nacional y awe nos tin honor, nos a pasa bishita algun stichting di nos grandinan, otronan di nos muchanan special y tambe di nos huerfanonan aki na Aruba. Caminda gobierno, den caso aki gabinete Mike Eman 2, a haci un entrega di un t-shirt toch hopi special, un momento special caminda nos a celebra 30 aña nos aparte, 40 aña di nos himno bandera y pa por mira un entusiasmo mas mas grandi mes. Mi gradici cada un di stichting cu nos a pasa durante dia awe, ricibi cu man habri y mas ainda pa cada caminda nos por e celebracion ta tuma luga tambe cu tur clientenan, cu tur amigonan, cu tur voluntarionan cu mi palabra trobe di felicitacion y cu nos mañan sali y pone nos bandera riba nos auto, pone nos bandera na nos cas, sali cu famia, bisti bo t-shirt, bisti cualkier decoracion cu bo tin y mustra naturalmente amor patrio cu nos tin pa nos dushi isla.